Ég heiti Ævar Þór og mig langar að tala við ykkur breytingar. Þið vitið skrýtnu tilfinninguna sem við fáum stundum í magann þegar hlutir breytast. Vegna breytingarna sem þið eru búin að upplifa í skólanum upp á síðkastið og mikilvægi þess að halda samt áfram að leika sér og hjálpa öðrum. Vini mínir hjá UNICEF höfðu samband við mig því þau höfðu heyrt að því að sum börn hefðu áhyggjur af koronaveirunni sem allir eru að tala og breytingunum sem hún hefur haft í för með sér. Þess vegna langar mig að fá að deila með ykkur nokkrum góðum ráðum og gefa ykkur tækifæri til þess að hjálpa öðrum börnum. Skoðum þetta aðeins betur. Gangi í bæinn. Koronaveiran COVID-19 heimsfaraldur. Það þýðir að mikið af fólki í ólíkum löndum hefur smitast af veirunni. Koronaveiran tegund af veiru sem veldur veikindum hjá fólki. Fyrir lang flesta, sérstaklega börn, eru veikindin ekki hættuleg. En hún getur verið erfið viðureignar, fyrir til dæmis gamalt fólk. Til þess að koma í veg fyrir að fólk smitist, erum við nú beðin að vera lítið með öðrum, halda okkur í 2 metra fjarlægð frá öðrum. Það cirka eins og einn Daði Freyr og passa okkur ekstra vel að gæta hreinlætis. Til dæmis syngja afmælisöngin tvisvar meðan við þvoum hendurnar. Hann á afmæli í dag, hann á afmæla nævar, hann á afmæli í dag. Þvo hendurnar oftar en venjulega, snerta ekki á okkur andlitið, leika ekki við önnur börn eftir skóla en þau sem eru meðmanni í skólahóp, hnerra og hósta í olnbogabótina og svo framvegis. Sko, það almennt bara mjög sniðugt að þvo sér vel hendurnar. Þá minnkar maður líkurnar á því að fá flensu og ég tek það fram, það alltaf dónalegt að hósta eða hnerra á annað fólk. Höfum það á hreinu. Miklar breytingar hafa átt sér stað á Íslandi og annar staðar í heiminum síðustu mánuði. Krakkar eru minna í skólanum og fullorðnir eru meira að vinna heima hjá sér. Og það eru engar veislur eða partí þar sem margir koma saman. Það getur verið gott að minna sig á að þessar breytingar eru tímabundnar og áður en við vitum af verður lífið komið í sama horf og áður. Skólar og frístundaheimili verða opin alla daga, það verður fullt af veislum og fólk getur knúsast aftur. Ástæðan fyrir þessum breytingum einföld. Að hjálpa fólki sem við viljum ekki að veikist. Þannig ert þú og fjölskyldan þín að hjálpa á hverjum degi. Vel gert. En vissið þú, það eiga margir erfitt með breytingar. Sumum finnast þar ekkit svo erfiðar, öðrum svolítið erfiðar og enn öðrum finnast þar mjög erfiðar. En vissið hvað? Það allt í lagi. Það við erum öll ólík. Upp á síðkastið hafa verið miklar breytingar í samfélaginu. Þið hafði kannski verið minna í skólanum en venjulega og í staðinu fyrir að tala ég veit ekki, hvað erum við fullóðna fólkið aftur alltaf að tala veðrið, kaffi, fótbolta, taka til, þið veit ekki hvað ég meina. Þá eru allir að tala COVID-19 og það getur verið erfitt og leiðinlegt að hlusta endalaust á það sama. Sumir hafa kannski áhyggjur af vinum sínum eða ættingjum og það sko alveg eðlilegt. En þá mikilvægt að láta eitthvert fullorðin sem maður treystir vita og ræða málin saman. Þegar maður hefur áhyggjur nefnilega ýmislegt sem hægt að gera og ég með nokkur dæmi í huga hvað þú getur gert. Ef þú hefur áhyggjur eða ef þið líður illa. Talaðu við eitthvað sem þú treystir, til dæmis eitthvað í fjölskyldunni eða í skólanum. Þegar þú ert að takast á við erfið verkefni, í stað þess að hugsa, ég geti þetta ekki. Hugsaðu þá, ég geti þetta kannski ekki núna, en hvað geti ég gert til þess að geta þetta einhvern tíma? Og í stað þess að hugsa, ég ætla að sleppa þessu af því að þetta svo erfitt. Hugsaðu þá frekar, já, þetta erfitt, en með því að gera þetta ég að þroskast og verð betur undirbúin fyrir framtíðina. Mundu, það fullt af fólki út allan heim sem vinnur hörðum höndum að því á hverjum degi að hjálpa fullorðnum og börnum vegna COVID. Þú og fjölskyldan þín eru að gera heilan helling með því að halda ykkur heima, þvo hendur reglulega og halda 2 metra fjarlægð frá öðrum. Mundu, að þegar breytingar eiga sér stað margt sem þú getur stjórnað, þótt það sé ekki allt. Það best fyrir heilsuna að muna að borða hollan mat, hreyfa sig og stunda íþróttir og passa að ná nægum svefni.
Hringdu líka í ömmu og afa eða vini þína. Þau verða mjög glöð að heyra í þér. Við Íslendingar erum mjög heppin. Við erum rík þjóð með gott skipulag, skýra reglur og mjög klára sérfræðinga sem passa upp á okkur á tímum eins og þessum. Við erum í góðum höndum en við þurfum öll að gera okkar til að draga úr smithættu. Eins og að þvo okkur vel hendurnar. Þú hefur kannski heyrt þetta áður en við erum öll almannavarnir. Því miður eru ekki allir alveg jafn heppnir og við. UNICEF með rosalega mikið af starfsfólki út allan heim sem vinnur stöðugt að því að búa til betri heim fyrir börn. Og þau eru einmitt í þessum töluðu orðum að hjálpa börnum sem finna fyrir breytingum vegna COVID-19. Börnum sem eru ekki jafn heppin og við hafa kannski ekki aðgang að hreinu vatni, sápu, sótthreinsefni eða skóla eins og þið. En hvað það nákvæmlega sem UNICEF gerir fyrir þessi börn? Hvernig UNICEF að hjálpa varðandi faraldur eins og koronaveiruna? Starfsfólk UNICEF eru snillingar í að útvega hreint vatn og bæta hreinlæti. Því við vitum hversu mikilvægir þessir hlutir eru til að stöðva smit og alls konar sjúkdóma, líka koronaveiruna. Til dæmis með því að útvega handsápu og verndarpakka fyrir heilbrigðisstarfsfólk. Starfsfólk okkar í þessum töluðu orðum að dreifa milljónum af slíkum pökkum út allan heim. Annað sem UNICEF gerir að veita öllum, fullornum og krökkum eins og þér, góðar og réttar upplýsingar þennan faraldur. Því miður of mikið á allskyns bulli dreift í svona ástandi og því mikilvægt að traustar stofnanir eins og UNICEF komi réttum skilaboðum til fólks. UNICEF leggur mikla áherslu á að börn hætti ekki að læra þó skóla til loki. Því í sumum löndum alltaf hætta á því að einhver börn skýli sér ekki aftur í skólan þegar hann opnar loks aftur. Á neyðarsvæðum, í flóttamannabúðum, stríðisvæðum og í fátækum löndum, þá setur UNICEF upp bráðabirða skóla. Þetta eru skólar sem reistir eru tímabundið í stórum tjöldum og þar geta börn komið saman og haldið áfram að fá mikilvæga menntun. Til þess þurfa kennarar og börn alls konar stílabækur, blýanta, strókleður, reglustykur, skæri, penna og allt sem við fáum í skólunum okkar. UNICEF býr til skóla í kassa með öllu því sem þarf fyrir skólastofuna. Á hverju ári styrkir mikið af fólki starf UNICEF sérstaklega til þess að veita börnum menntun. En eitt skóli í kassa tryggir 40 börnum allt sem þau þurfa til að halda áfram að læra og mennta sig hvar sem þau eru. Síðast en ekki síst það sem UNICEF telur mjög, mjög mikilvægt og það að krakkar eins og þú fá að ganga í skóla og mennta sig. Það nefnilega svo gaman í skólanum, frístundaheimilinu og félagsmiðstöðinni. UNICEF langar að senda þeim sem að velta því fyrir sér hvað þau geta gert, skilaboð. Hæ, hvað getur þú gert? Þú getur hjálpað öðrum. Og láti gott af þér leiða. Segðu foreldrum mínum. Eða vinum. Frá því sem hún lærðir í dag. Þú getur líka heimsótt heimasíðu UNICEF. Þú getur kynnt þér enn betur, barnasáttmála. Og séð hvernig UNICEF kemur börnum í neyð til aðstoðar. Það nefnilega margt sem að þú getur gert. Þú getur safnað áheitum og veitt börnum allan heim meira öryggi. Síðast en ekki síst getur þú séð til þess að þér líði vel. Því þú skiptir máli. Það var gaman að vera með ykkur í dag. Takk fyrir að horfa, takk fyrir að taka þátt í UNICEF hreyfingunni og hafið það sem allra best.